Mtamandeni Yesu, iye ndiye, iye ndiye mfumu, wayenela, wayenela Yesu kulandila matamando. Mtamandeni, mtamandeni Yesu, iye ndiye, iye ndiye mfumu, wayenela, wayenela Yesu kulandila matamando. Haleluya, Hosanna, haleluya, Hosanna, haleluya, Hosanna, haleluya, Hosanna. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale, mtumiki wanu believer, lero pa 15 September 2025, utumiki wa mzimayi, subtopic kudekha. Tikamalangizidwa, tikamaphunzitsidwa, tikamadzudzulidwa, tidzidekha, osamakhala waphuma, osamapupuluma. Tikuwerenga Ruth chapter number 3 and verse number 3, mawu apamwamba. Boaz aona zakumuombolera Rute cholowa, anena zakumuombolera Rute cholowa. Verse number 3, Baibulo likunena kuti usambe tsono, nudzole, nuvale zovala zako, nutsikire popunthwirapo, koma usadziwike naye, usadziwike naye munthuyo, koma atatha kudya ndi kumwa ndiko. Atate, ulemerero, matamando, mayamiko zipite kwa inu. Inuyo ndi Mulungu wabwino, osachitisa manyazi, Mulungu amene mumalemekezana anu, Mulungu amene mumadzudzula, Mulungu amene mumalangiza. Tilinso pamaso panu, dzudzulani, langizani, tidzamva dzina la Yesu, amen. Port Elizabeth, fire, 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 fire. Koma Mulungu, omvera, Mulungu akudzilemekeza. Dzulo timakwangula, dzulo timamalizitsa ku St Barnabas, believer kuna dzadza, kudali mwana wa munthu, anthu ochokera ena kutali chakumafamuku, ochokera chakuwomaku ku Costin, ochokera ku PA 14 ku North End, ochokera ku Greenacre. Ndikulalikira pano tili ku Greenacre, kudabwera mwana wa munthu ku Summerstand. Kudabwera anthu ambiri, ena ochokera chachana ali ku Joli kutali, kadzina ndikulondola kaya ku Joli kwabusa enala. Wonderful, Mulungu wadzilemekeza ku Port Elizabeth. Ma intercessor, party yachitika, phwando lachitika kumwamba. Kumwamba mmodzi yekha akangotembenuka kumakhala chisangalalo chachikulu, party. Mulungu akulitse malire ama intercessor onse amene muli pa mawondo nkumanena kuti Mulungu dzilemekezeni ndi ana anu ku Port Elizabeth. Mulungu endani ndi ana anu, chitani ndi ana anu mdziko la South Africa. Mwana Mulungu, tagonjetsa, tapambana, chikho Yesu watenga. Lero tikhalabe kuno ku Port Elizabeth 101, ndija munthu mmodzimmodzi mpaka na tsiku lonse. Mawanso tili konkuno Port Elizabeth, tidzinyamuka chakumadzulo ifika ndege yathu nja kumadzulo, ulendo wopita ku Benoni, Johannesburg, Benoni, get ready ku Benoni, maso ndi maso, pa pa pa. Oh, haleluya, haleluya. Mawu ndilibe zimene zachitika ku Port Elizabeth. Mulungu angulandira ulemu. Moyamikira, pitirizani kukhala anthu amgwirizano. Dzulo linali ndi mazibusa onse, mazibusa onse ni mamembers awo ku St Barnabas Hall, kunachita dzadza. Look my status monrowe, uko kunatentha, uko ena mati kunabeba uko. Haleluya, haleluya, haleluya. Zikomo Yesu chifukwa cha chimene chachitika ndi nchachikulu. Mwana Mulungu, tupitiriza bukhu lija la Ruth. Ndikanatha ndi zambiri zolankhula mmene msonkhano wayendera kuno ku Port Elizabeth. Mantha yapano imathamanga. Mawanso tili kuno, tidzamalizisa zimenezi. Haleluya. Lachisanu mene timatsanzikana timanena kuti kudzisamalira, kudzisamalira. Mzimayi amadziwika ndi ukhondo. Mzimayi kuchita kununkha ngati kambuzi kenakachi. Haleluya, haleluya. Kudzisamalira. Naomi adamuitana, adamuitana Ruth, rabwera uku ndikupate uku, uku ndikuphwando uku, kuli nkhope zambiri uku, kuli anthu ambiri uku. Mpata uwu ukhoza kumana ndi Boaz wako, mpata uwu ukhoza kumana ndi Adamu wako. Usambe, usambe, usaende mmanthongo, usaende mlitsiro, usaende mthukuta, usambe. And after kusamba, after kusamba udzole. Ukatha kudzola uvale zovala zako. Ukangotha kuvala utsikire chichewa china upite. Haleluya. Ana Mulungu, ana Mulungu, zofunika kudzisamalira. Eni ndinatsindika sabata yathu, mukamabwera kuti abusa ndipempherereni, ndifuna ndikumane ndi wanga. Ife tikamapemphera, gawo imene inu mudzichita nkudzisamalira. Mukamakwera phiri, mukamakwera mudzidzisamaliranso. Mzimayi wa mtundu wanji ochita kulumpha madzi, ochita kuopa madzi kusamba? Mzimayi wa mtundu wanji osadzisamalira? Masiku ano ni masiku odzikalambisano. Masiku ano, masiku ano ukamakhale ngati sing'anga. Masiku ache ndi ano, masiku ano mzimayi zona, masiku ano kungudabwa kuti mzimayi amene ndi sing'anga, kuvala kochimwika, kuyang'ana nkhosimu zochimwika, kumachisa, kulephera, chitisheti ngati chithumba cha chigayo, chisiketi ngati cha sing'anga, nkumadabwa kodi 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 mzimayi ameneyi bwanji? Akusemphananso ndi mene nyengo ikuyendera. Zinthu zimene zidatha kalekale zinkavalidwa mu 20, mu 2018, mu 2019, nthawi ya COVID, ni mafashoni akale amene tamagugulani pa internet muone madresi amene lerolo ana Mulungu akuvala pamwamba. Haleluya. Kudzisamalira, usambe. Naomi akumuuza Ruthi, usambe, usambe. Kuno amafuna atsikana osamba. Udzole, udzole, usachite kutuwa mbu. Aino pali zipembedzo zina dzimakana mafuta onse. Tamverani, Baibulo kuti udzole, Udzole madzi ena amakhala mchere, amatuwisa. Tenga mafuta ako udzole, huh? Kandi Vaseline, kuli mafuta ambiri, kandi awa amadziwa kanja. Tadzola, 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 tadzola. After kudzola, uvale. Osamavala uli ndi litsiro, umaononga zovala. Kuti kudzovala dzino dzimangoti hayi, chang'ambika mwadzidzino. Aa, ndiwe tambwali. Umakonda kuvala dzinthu uli ndi litsiro, umakonda kuzijudula. Pali azimayi ena, azibambo ena, safuna kusamba, safuna kudzo, amangozijudula nthawi zonse, amaoneka fast. Mankutenga madzi kuzijudula judula mmutumu, kuzijudula mmapazimu, basi kupatenga ka perfume, fya fya fya. Umadzichita perfume fya usadasambe. Haleluya! Kudzisamalira timanena choncho Friday. Lero tikunena kuti kudekha, kufatsa, osamapupuluma pochita zinthu. Believer, tamonani Ruthi zimene akuchita pamene ankamulangiza mtsikana odekha, mzimayi odekha, khutu lache auperekera kwa apongozi ake. Nenani amama, nenani. Amvetsera mwachidwi. Ruth akunena kuti, I mean, Naomi akunena kuti, "Mwananga, usambe, udzole, uvale zovala zako. Ukangomaliza pamenepa, ukangomaliza upite." Ndekuti ngati izizi sizichitika, osapita. Ukasamba, ukadzola, kenako uvale zovala zako. Ukangomaliza kuvala, nyamuka, pita. Believer, kudziko kuno anthu amanyamuka sadamalize kuvala. Ine ena kumanawo nkumati, kodi awawa sadaiwale awamaliza kapena chita kuthamangisidwa akuvala? Kukumana nawo munsi, ayiwala china chake, amalizawa. Anaume akuti, "Ukamaliza kuvala, nyamuka, pita." Amamvetsera Luther, amamvetsera Luther, anadekha akumvetsera pongozi akulankhula, ndi akumuza kuti, "Ukapita, ukafika kumeneko, usapupuluma, Ukhale mobisa, asakakudziwe Bowazi kuti uli pamenepo. Ndikuuza nthawi yake." Ndaona kuti koma atatha kudya ndi kumwa, ndi pamene ukadzionetsere, ndi pamene akakudziwe. Atatha kudya ndi kumwa, mpamene ukaonekere. Ndikukuzachi Ruthi nchachiyuda ichi chimene kuno timapangira kuti upeze okukuwombola. Chita, chita chimene ndikulankhulachi. Baibo nakuti mtsikana uyuyu ankamvetsera, mtsikana uyuyu anali wodekha, mtsikana uyuyu adali olangizika, mtsikana uyuyu adalibe phuma, mtsikana uyuyu adalibe kudyafulumira, mtsikana wapaderadera. Haleluya! Dziyana dzalero, dziyana dzalero dzosalangizika, dziyana dzalero, dziyana dzalero dzaphuma, and dziyana dzalero, dziyana dzalero dzodya mfulumira, dziyana dzalero, dziyana dzalero dzochitisa manyazi, dziyana dzalero. Eti munthu kumulangiza, choyenera kuchita kumulangiza, Ma headset ali mkhutu, iwe uli busy kulangiza. Pamene kulangiza mkuti yakumvera nyimbo ina, ma headset ake aja. Ndimafuna ndilize khwerere: khalani chidwi ndi amene akukulangizani. Mudzisamalira za wina amene akulangizani ndi nthawi imene akuituluza, akuipereka pa inuyo. Khalani mchidwi mukamalangizidwa, khalani mchidwi, khalani onga Ruth, odekha ndi omvetsera. Khalani onga Ruth, osachita phuma. Khalani onga Ruth, waulemu, kuyang'ananso amene akukulangizayo, mutu nkumaugwedeza, nkumatsimikizira kuti zinthu zikulowa. Believer, ndivomereza, ena ukamalangiza nkumadaba kuti zimene ndikunena zidziulowa. Simungachose zamkutuzo, simungachose zima headset izo, simungachose kuti muyambe mvetsera, Kudabwa munthu kuti walangiza mwina 5 minutes, akufunsa kuti mwati bwanji, mwati bwanji? Ndinasiya kukumvani, ndinasiya kukumvani pamene munkanena kuti umvetsere bwino. Pamene paja munadzapitiriza bwanji? Ah, koma unali kuti? Uyo unali kwani? Ndilipo mpano. Unali kuti ndibwereze nkhani imene ndayilankhula 5 minutes imene yapita? Simungadeke, simungakhaleko mchidwi kuti nthawi iyi, nthawi iyi ndi chuma. Simungakonzeke. Baibulo inena kuti ukangotha kuvala mpamene udzipita. Mwanaye akumvetsera modekha, nyamuka upite mwananga. Ukafika konko phuma iyayi mwananga. Ukafika konko usakakopeka ndi ena mwananga. Ukafika konko usakadziwike ndi wina aliyense. Koma akatha kudya, akatha kumwa, mpamene udziwike ndi kuza chochita. Akatha kudya ndi kutha kumwa, pamene munthu umulangiza koma ali pa foni, ali busy kutaipa. Iwe uli busy umulangiza koma ali busy pa foni. Kena kudzamva kuseka, akujambula audio. Iwe uli busy, ndipo mu audio mwache mu mawu ako akutuluka, iyenso mawu ache akutuluka kwa mnzakeyo. Angamva amene? Angasintha amene? Zingamuyendera amene? Tambwali. Tikamalangizidwa, foni pansi. Tikamalangizidwa, khalani odekha. Tikamalangizidwa, osapupuluma. Tikamalangizidwa, osadya mfulumira. Believer, pafunika kudekha. Amama, pafunika kudekha, osathamanga, osathamanga. Koma name undidalitsa. Ukafika pa ukwatiwo, osati maso mwamwa mwamwa mwamwa, ndabwera, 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 ndabwera. Ah, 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 ah. Dekha mwana wanga, dekha, usachite dziwika, dekha. Sizoti ukafika pa ukwatipo, mundidziwa ine ndine Ruthi, ndachokera ku Mowabu, amuna anga adamwalira, ndine Ruthi, ndine pano. E, muli ndi mamuna kale? Ndifuna mamuna tine. Iyayi, dekha. Zinthu zina zinso timadzionesera kutchipa. Mkazi ngodula, mkazi safunsira mamuna. Mundimva? Ungooneka modekha, komanso zidziwika ngati Muyuda. Akakupasa moni modekha, yankha mwansangala, mumwetulira. Yankha moniwo ukumuyang'ana. Akakupatsa moni umuyang'ane. Ngati unkayenda, uchite choyima ndikumuyang'ana. Ngati wavala tinted, chosa. Ehe, ngati ungathe upereka ulemu wako wochita ngati kugwada pang'onoja. Tili ndi ulemu ife, tili bwino kaeno. Onga ngati kuchola pang'ono maondowa, tili manjako autagwira uku kumwetulira. Believer, mumva malangizowa? Koma pali anthu ena kuyenda, upasidwa moni, kuyankha, ma headset ali mkutu, tima tinted, kumuyang'ana amene ampasa moniyo palibe, akungopita. Ndiye mukufuna nzanu osungana naye? Mufuna nzanu osungana naye? Simungaime, simungaime. Mukamayenda kumene kuja, kandi kunsika wa tomato, ka muli kushopu kumene kuja, ehe, osoma nkukankha anthu kuti mukufulumira. Aa, mudzidekha. Mwalowa mumo, dekhani. Muli mu PTC, dekhani. Muli mu Chipiku, dekhani. Muli mgrosare, dekhani. Muli musika, dekhani. Wina kati muli bwanji, wina kati good afternoon, pomwepo mwabwino, good afternoon, how are you? Yankhani umumwetulira olo simukundziwa. Mundimva ana Mulungu? Mukamaliza pamenepo, pitanisoni pena kakupatsani moni, yankhani. Mumasira anthu aja nkhani m'mitima mwawo. Ena alibe okondedwa kusaka ndi amapemphera kuti Mulungu ndikumane naye lero, ndikumane naye lero, ndimuone wa ulemu wake, ndimuone wa chimwemwe chake lerolo. Mukamalowa munsika kumadekha, mukamapita kuntchito kumadekha, apatseni ulemu onse kani mabwana anu. Mukudziwa nga mabanja kale amene aja amene amapereka message kuti aa kuntchito uku kuli mzimayi wina sanakwatidwepo, kuli mzimayi wina adabereka mwana wake mmodzi koma mayi wakhalidwe, kuli mzimayi wina mamuna ake adamwalira olo banja ake idatha, mzimayi wina amene atapezana ndi mamuna amene nayenso akusakasaka nthiti, mzimayi amene akhoza kukasungana moyenera. Inde amene amanena zimenezi ogwira nawo ntchito according ni mene kumeneko ukudekhera, mene ukudekhera amanena zimenezi ena ngopemphera nawo molingana ndi mene kutchalitchiko ukudekhera, onena zimenezi mwinawo pa gulupu pano molingana ndi mene pa gulupu pano mumachitira kudekha, osapupuluma, kumvetsera ukamalangizidwa. Dekha ukapita kumeneko aurero nawo, ukapita kumeneko mwananga mvetsera, phuma iyayi, jamfulumira iyayi, ndikuchidziwa chosowa chako mwananga, sakadziwike ndi wina aliyense. Koma atatha kudya ndikumwa ndiko tikamalangizidwa tidzisunga zimene tikulangizidwa, tidzionesanso chidwi. Ena mundivomeza kuti nzoonadi abusa, mwana kumulangiza koma ali pa foni, mwana kumulangiza iwe kulangiza akumvera audio, ukumulangiza ali pa Facebook, ukumulangiza ali pa TikTok, iwe ukamanena uku kumva sofani yake uchakuseka. Dzilowa zimene kulangiza zidzilowa, dzilowa dzilowadi. Ndimafuna ndilize khwerere, amama dekhani, amama osadya mfulumira, amama khalani ofatsa, amama sungani zimene Naomi wanu alangiza. Naomi akudziwa chinsinsi cha Chiyuda. Naomi akudziwa kuti tikapanga ichi chimakhudza mtima wa Mulungu. Naomi zimene akuwuzani izi, izi zinzochokera m'malemba. Naomi sakuwuzani za miyambo yanu ya Chimowabu. Naomi anena chokhacho choyenera, tiye tipemphere. Naomi akuwuzani zakusala kudya, mudzisala kudya. Naomi akati udzipirira, mwana wanga pirira. Naomi akati dekha, udzidekha. Chifukwa Naomi adzilangiza kusiyana ndi aku Mowabu. Chifukwa ku Mowabu amene kuti ukwatidwe msanga ndiye kuti akakukhape mphini mchena, alesa akakuona dzikumezera mata ndiwe nyama, akati kumezera mata afuna kudye. Malangizwa mtundu wanje amene mankhwala awa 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 dzipaka m'maso awa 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 dzipaka lilime awa awa mankhwala awa udzipaka mano ako awa kuti amuna akukwatire. Dzidasuluka kale kale mpaka na pano. Udzisamala ndi zimene amawu abakulangiza, asing'anga akulangiza. Si nthawi inogona kumanda kuti upeze banja iya. Naomi akuti ukatha kuvala utuluke, koma ngati sudavala usapite, koma ngati susamba usapite, koma ngati sudzola usapite, koma ukamaliza zimenezi nyamuka pita, koma usakapupuluma, ukakhale wodekha, ukakhale ofatsa, asakakudziwe, koma atatha kudya ndi kumwa ndiko ukadziwike bwino. Okondedwa omvera, malangizo moyo unowo ngofunika, malangizo pa moyo wakupemphera ngofunika. Ndipo ndikupempheni, samalitsani zimene mudalangizidwa ndi Naomi, sungani zimene mudalangizidwa ndi Naomi. Sachedwa Mulungu, ndipo Mulungu ameneyi safulumira. Ndikutsimikizire, wina kuona kuchedwa kuti ndidzakwatidwa liti, tamvetsera, sunga malangizo, dekha, Jehova kupatsa wako wako. Enda mmalangizomo, usakhale waphuma, usakhale wodamfulumirayi, dzilemekeze mavalidwe ako, usakhale ntchafu panjayi, mchombo wako udziubisa, mabere ako walemekeze, osamaenda mabere panja, mimba panja, ndi uchimo, ndi nyansi. Sukwatiridwa koma adzinguku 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 pasi adzinguku vula. Tamvera, sunga mwambo umenewu, sunga chimenechi, udzioneka ngati wachimidzimidzi koma ukudziwa chimene uchita. Ukamalangizidwa udzimva. Tsiku lina mwana wanga wina 2020, 2020, yes, 2020, mwana wanga wina chake 2020 ku Blantyre, kukumana naye mwana amene avalira ku Blantyre, amene avalira ku Blantyre, ndiye ndidamulangiza, no, Ayuda savala chonchi, ana Mulungu savala chonchi. Believer atavala mosalongosoka, ankazika kuma status yake. Ndiye ndidamulangiza onga tati, mavalidwe awa ngombwambwana, mavalidwe awa ngosayenera. Ndi adandiyankha kuti, nkhutukumvi ya mwana, adandiyankha kuti, daddy, muno ndi Blantyre, sikunsanje. Kunsanje kuja ndi kumidzimidzi, kubangula kwanu kuja. Ku Blantyre kuvala chonchi sivuto. Ndidabwereza kumuzana kuti sindikukamba za kunsanje, sindikukamba za ku Blantyre, ndikukamba za makhalidwe ana Mulungu, ndikukamba za Chikhristu. Mwana wa Jehova savala chonchi, mwana wa Jehova sakhala chonchi. Tamverani, malangizo anga adakana, adanena kuti ine ngwachimidzi, ndine wakunsanje, wakubangula, ndikumaona za chimidzimidzi. Ndidamuzana sindine wachimidzi, ine ndine wa Mulungu, ndikulankhula chapamtima pa Mulungu. Aranyozera chibanja chida, adalowa banja, chibanja kugwedezeka, chibanja kugwedezeka, banja chidatha mpaka na madivorce. Moyo wacho udasanduka nakhala moyo osakhala bwino. Sindikudziwa kuti pano ali bwanji, sindikudziwa. Haleluya. Ndidamva kuti akwatidwa ndi mamuna uyu, alekana naye, kuyamba chibwenzi ndi uyu, kulekana naye, kuyamba chibwenzi ndi uyu, kulekana naye, kulekana naye. Inu ukamanyoza malangizo mmadzitsegulira wekha matemberero, ukamanyoza malangizo mmakumana mponaona, chifukwa Mulungu amanena kuti ndidakutumizira munthu kuti akulangize makhalidwe, koma wanyoza. Ndikunyoza nena kuti kunoko ndikutawoni, kwanu kuja nkuchiye. Sininkamuuza makhalidwe akubangula, ninkamuuza makhalidwe ana Mulungu. Ndikulankhula pano misozi yake ili patsaya, adaluza omwetamweta, adaluza omwetamweta. Nambache sindikuidziwanso kaya alikuti, alikuti, adathawa, adakana, afuna dzachitaoni taoni, ende dzachitaoni dzidamononga. Mafuna ndinene ndinu amene muli mtaoni, tamverani, onetserani kuti ndinu mwana wa Mulungu, valani modzilemekeza mtaoni. Inu amene muli kunja kwa dziko, musatsanze eni dziko a Mowabu, valani modzilemekeza. Malangizo awo asungeni, endani kadzi kusekani, amuvala ngati akunsanje, muvala ngati chimalawi malawi. Kunoko ndi ku Joni, kunoko, kunoko, kunoko ndi ku Cape Town, kuno ndi ku Durban, tikumavala kuno onga Durban. Believer, tamvera, ngakhale uli ku Durban, koma pali ulendo wopita kumwamba. Ndiwe Muyuda, samalira, enda, chita ngati opemphera. Kudekha, kudekha ndi kufatsa. Wakuluakulu anati kuona maso ankhono nkudekha. Tamverani zimene akulangiza Naomi, tayendani mu zimene akulangiza Naomi. Phuma iyayi, kudya mfulumira iyayi, mondimva kaya, osamachita phuma iyayi. Kudekha, kudekha, kudekha. Mukakumana naye phumanso iyayi. Kudekha, osadya mfulumira, kudekha, kudekha. Pitani mutavala, endani munsewu mutachena, mutasamba, endani munsewu mutachosa thukuta ndi litsiro. Mwetulirani, dzichepeseni pa nsewu, onetsani kuti ndinu mbumba ya Chiyuda. Kudekha, kudekha. Mukamalangizidwa, chokaniponi pa laptop, isiyeni foni pansi, chosani ma headset, masowani kwa Naomi wanu, nenani ndikumva daddy, nenani ndikumva mama. Akamalangiza iyo nkumagwedeza mutu, ndamva mama, ndamva mama, ndichita mama, Ambuye akudalitseni. Kudekha ndi kufatsa pakulangizidwa. Bwanji mundilondole mmawa. Atate, mu dzina la Yesu, mwana wanu uyu mthandizeni akhale odekha, mthandizeni akhale ofatsa. Mzimu nalonse opupuluma ndi kudzudzula mu dzina la Yesu, mthandizeni achite monga Muyuda, achite monga opemphera, aende nkukuopani komanso nkukulemekezani. Inu ndi Jehova dzina lanu. Thandizeni mwana wanu, Mzimu Woyera, mu dzina la Yesu Khristu. Oyera mtima tankhe kuti amen and amen. Ndapambana bwanjine, ndapambana bwanjine, ndapambana bwanji, ndapambana bwanji, ndapambana bwanji ine. Ndayenela chani ine, ndayenela chani ine, ndayenela chani, ndayenela chani, ndayenela cha wo ndapamba, ndapambana bwanjine, ambana, ndapambana bwanjine, andapambana bwanji, pambana bwanji, ndapambana bwanjine. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale mtumiki wanu believer, lero pa 16 September 2025, utumiki wa mzimayi, subtopic maso pa Boaz. Believer, nzofunika kuyang'ana maso pa Boaz, usachedwe ndi zinazi. Tikuwerenga chapter number 3 cha buku la Rute, verse number 4. Mawu apamwamba, Boaz anena za kumombolera Ruth cholowa. Verse number 4, ndipo kudzali akagona, upenye apo ati agone, numuke nufundukule kumapazi ace, nugone ndi iyeyo, adzakufotokozera, adzakufotokozera zoyenera kuchita iwe. Atate, ulemerero, matamando, mayamiko, malemekezo apite kwa inu, Mulungu wa dongosolo, Mulungu amene mumalumikizisa zinthu. Zikomo chifukwa cha kuwerengedwa kwa mawu. Tikukufunani kwambiri Mulungu, mutilankhulenso, mutiphunzitse, mutilangize, dzudzulani, ndipo tidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Bye bye, bye bye Port Elizabeth. Omvera, Mulungu wadzilemekeza dera lino. Takwangula china chilichonse. Lero ndi ulendo wopita mzinda uja wa Benoni, Johannesburg. Ati Benoni yake ni mbali iti sindikudziwayi, koma ndiku Benoni. Ndikudziwa kuti Benoni ngwamkulu, koma tikupita ku Benoni. Titakhala one week dera lino, mwana Mulungu, tamaona Mulungu akudzilemekeza, Mulungu avumbulutsa zinthu, maumboni amene aperekedwa. Jehova tikumpembedzayi nthawi zonse amatidzidzimusa, amatidabwitsa. Chikho Yesu watenga dera lino, chikho, chikho watenga Yesu, chikho chija watenga Yesu, mamuna Yesu wapambana, chikho, chikho watenga Yesu. Omvera, Mulungu walimbikitsa mabanja dera lino, Mulungu walimbikitsa oyera mtima dera lino, Mulungu wachiritsa matenda dera lino. Miyoyo imene sinamdziwe Yesu, anthu amene adabwerera mbuyo, believer party yachitika. Kumwamba kulandire ulemu. Ma intercessor nonse, Mulungu akudalitseni kwambiri, ende akulitse malire anu. Tiupembedza Mulungu amene nthawi zonse amakhala side ana ake. Port Elizabeth, Port Elizabeth, Mulungu akudalitseni. Azibusa nonse, ngwazi za Mulungu nonse, mkate wa moyo, sons and daughters, Mulungu apitirize kukukwezani. Kumatchedwa kuti Port Elizabeth, madzi kumadzi ambiri, mwatisamalira kwambiri. Haleluya! Chuita sowa chonena, koma tamverani: tsalani bwino, Mulungu akuyang'anireni. Tsalani bwino, Mulungu akuyang'anireni, Mulungu akuyang'anireni usiku ndi usana, akuyang'anireni. Madzulo ano Port Elizabeth yonse isonkhananso kutiperekeza ku airport. Believe, makhala ngati convoy, msewu wonse ukuvura kuti mbumba ya Chiyuda iye kudusayo. Airport konse apolisi onse kuti, ah, ah, kukuchitika nji kuno? Kumakhalanso mwana wa munthu poperekezana, misozi magwa m'maso mwana Mulungu potsazikana, tikutalikirana, tsazikananso nkopweteka. Madzulo ano ku airport, bwerani nonse titsazikanenso. Nzovuta inde, nzowawa inde, misozi magwa inde. Mulungu akudalitseni chifukwa chosiya ntchito zanu kuti tiaperekezenso abusa ku port, ku airport, Port Elizabeth. Mulungu akudalitseni. Haleluya! Ngati Ambuye Yesu sabwera mwansanga chaka cha mmawa nyengo ngati ino, ngati Ambuye Yesu sabwera mwansanga kachikhala chaka chinacho 2027, ine date yeniyeni yodzabweranso kuno sindikuidziwa, chifukwa ndimachita chotumidwa kuti pita. Haleluya, haleluya! Bye bye, tikusiyana kuthupi koma tikhala limodzi muzimu. Benoni, Johannesburg, get ready. Madzulo ano oti mawa ndikamatumikira ndikhala tili mzinda umene wa Johannesburg, koma dera la Benoni. Tikufunireni zabwino Amalawi nonse amene lero mukupita kukavota. Mulungu akutsogolereni. Mulungu akuthandizeni, Mulungu alowerere pa chisankho chimenechi kuti kukhale bata ndi mtendere. Believer, dzulo tinali pano and tinachita tsindika mu chapter number 3 pamene tinkachiomba nkora. Takamba zambiri kudzisamalira. Tsiku linalo idali lachisanu imene kuti tikusweka na Mulungu kukhala wodzisamalira, kukhala wodzisamalira. Ndidzulo taona kuti kumadekha osamapupuluma. Naomi akumuwuza kuti upite, ukangomaliza kusamba pita. Timachoka nyumba tikasamba, tikadzola, tikavala, tuluka. Atamaliza zimenezi Ruth atavala onga Muyuda, adaenda kuchoka kunyumba kwake ulendo opita kumadyerero, kupita kumene kuli phwando. Baibulo ikunena kuti adamulangiza, adamulangiza usadziwike naye munthuyo, koma atatha kudya ndi kumwa ndi haleluya. Ndi mkatikatimo mpamene tachosa passage ya lero, verse number 4, akumuwuza kuti maso pa Boaz. Ndi topic ya lero, maso pa Boaz. Mwananga, kumalo okupitako kuli zochitika zambiri. Mwananga, kumene ukupitako kuli azibambo ambiri. Mwananga, kumene ukupitako kuli anyamata ambiri. Mwananga, kumeneku usakadodome, usakazunguzike, usakatengeke. Maso pa Boaz, yang'ana Boaz. Ndakuchita kuntsindika kunena kuti uchite kumuona akukhala pati, akudya pati, akugona pati. Maso pa Boaz. Omvera, ndimafuna ndilize khwerere, samalani ndi zimene mukuyang'ana. Kodi maso anu mukuthira kuti? Maso anu mukupenya kuti? Maso anu mukuyang'ana ndani? Zinthu zina zimene mukudziyang'ana zidzikulowani m'maso, zinthu zina zimene mukudziyang'ana zidzikudodomesani. Idzi zimene mukudziyang'ana kwambiri, believer tamvera, dzikuyamwa chakuzimu chako. Maso pa Boaz kupate kumachitika zinthu. Maso pa Boaz kupate kumakhala oledzera. Maso pa Boaz kupate kumakhala ena openga. Maso pa Boaz mene wavaliramo asakakudodomese munthu. Dziko langa ndimati ndilize khwerere, ambiri ngati zinthu zidakanika, atasamba, atadzola, atavala bwino, akutuluka adazunguzika, adadodoma, adadodomesa ena. Mr. Chimwala ndi Mr. Chintengo adadodomesa ena. Dzanyamata dzachamba ndi dzozungutsa adadodomesa ena. Dzooneka ngati mpesa koma si mpesa adadodomesa ena. Dzooneka ngati dzamalilime koma dzili mbava. Ndilangize ine azimayi, uwu ndi mwambo uwu. Maso pa Boaz, maso pa Boaz. Samalani, samalani, samalani ndi enawa. Enawa, enawa nawonso angobwerako. Enawa, enawa ngopenga. Enawa, enawa ngofunda. Enawa, enawa ngosakhazikika. Enawa, enawa akhoza kukudodomesa. Enawa, enawa akhoza kukuchitisa manyazi. Sinimadabwa lero akamanena kuti Amuna anga adandithawa, sinimadabwa lero akamanena kuti adandichedwesa, sinimadabwa lero akamanena kuti adandipusisa, sinimadabwa lero akamanena kuti adandisira mimba, adathawa. Phuma, phuma dzina dzinkodzakhazikika. Phuma mudachita, phuma mudadya mfulumira. Maso pa Boaz, mzibambo otheka, odekha. Maso pa Boaz, mzibambo opemphera. Maso pa Boaz, mzibambo wachifundo. Maso pa Boaz amene ali ndi mzimu wa Mulungu. Muyang'ane Boaz, mudzipenya pamene pali Boaz. Believer, penya Boazi wako. Boaz, chifukwa mawu apamwamba kunena kuti Boazi anena zakumuombolera Ruthi cholowa. Kuthekera kuli ndi Boaz, tsogolo ili ndi Boaz, ukwati uli ndi Boaz, makiyi ali ndi Boaz. Maso pa Boaz. Mundimva mwana Mulungu? Sidzofunikatu masiku ano kuyang'ana kwina ayi. Naomi amulangiza, auchita chonchenjeza kuti Ayuda ngambiri, Ayuda ngambiri, koma ulendo uno diso lako ikhale pa Boaz. Ndilize khwerere ku dziko langa, tamvera, ku dziko kuno kuli milungu, kuli milungu, kuli milungu. Ndichite chochenjeza pano. Tsiku lina Moses ulendo mchipululu, zidavuta, zidasokonekera, Mulungu adatumizira njoka nkuwaluma kwambiri. Bukhu lija la Numeri zili chapter 21, temalemba unena kuti atalumidwa, Mulungu atawakhaulitsa, Mulungu atawababada, Baibulo nena kuti Jehova mwini adamuuzanso Moses, utenge upange njoka ya mkuwa uyike pa mtengo, kudzali aliyense olumidwa akakuipenya njokayo, olumidwayo akapenyetsetsa pa njoka ya mkuwa yoyikidwa pa mtengo adzachiritsidwa. Nkhani nkupenyetsetsa, nkhani nkuyang'anitsitsa, osati kuyang'ana kulikonse, aa, kuyang'ana pa njoka ya pamtanda, kuyang'ana pa njoka ya mkuwa, kuyang'ana chimene Moses alengeza. And adayitenga njoka nkuyika mchipululu iyo, ndikuwauza onse amene adalumidwa, onse amene akumva kuwawa, onse amene akuphwepherezeka, ona kuti akuluakulu njoka zakuluma nati aliyense amene alumidwa ayang'anitsitse pa mtanda. Zidalipo dzanthu dzina zimene zidali dzandale, dzamakani, dzamwano, dzoderera, koma njoka zitaluma kale akumva kupweteka, ndisindingayang'ane pamene pa endi, dzinkafa, dzinkamwalira. Ndimafuna ndikuchenjezeni okondedwa omvera, tikusweka kuyang'ana malo oyenerera. Tiyang'ane pamene pali thandizo, maso athu athere pamenepo, chidwi chathu chithere pamenepo, tiyang'ane. Haleluya. Udziyang'ana kumene kuli thandizo. Tsiku lita Petro ndi Yohane, chapter cha Machitidwe a Atumwi chapter 3, adafika ku kachisi, adampeza wina olumala. Believer, ndikufuna ndikulumikizise pa chimene Mulungu andipatsa lero. Atafika Petro ndi Yohane adati, siliva ndi golide tilibe. Before kulankhula sentence imeneyi, m'bale uja nkapempha opunduka, thandizeni bwana. Ta ati mmene adatchenera dzitumikewa mtima mwache adati, lero ndiye kuti ndilandira zadzikulu zoposa masiku onse. Baibulo nakuti adati, amuna yawa ngwazi za Yehova zodzozedwazi, tatiyang'ana ife, tatiyang'ana. Ndi atayamba kuyang'ana mpamene ankalankhula Petro ndi Yohane, siliva ndi golide tilibe, koma tili nacho choti tikuninkhire, dzina la Yesu Nazarayo, yenda. Pompo adayenda. Mapazi ake, mfundo za kumapazi zidamasulidwa, nayimirira, nalumphalumpha, nalowa mtchalichi. Anthu adadabwa naye. Why? Adayang'ana koyenera. Dzufunika kuyang'ana koyenera, dzufunika kupenya dzoyenera, dzufunika kuyang'ana pa Boaz, dzufunika kuyang'ana pa Yesu, dzufunika kuyang'ana pa mtanda, dzufunika kuyang'ana kuli thandizo, dzufunika maso ako apenye kumene kuli thandizo. Dzuchedwesa dzinadzi, dzinadzi, dzinadzi dzikulowa maso, dzinadzi dzikudodomesa. Penya kwa Boaz. Nayenso Naomi akuti madzulo ano madyerero alipo, madzulo ano ukatha kuvala, madzulo ano upite kumeneko. Sindikupita nawe, upitako wekha, koma chenjezo langa, mwana wanga, tamvera, usadziwike ndi anthuwo. Akatha kudya, akatha kumwa, ndiko khala odekha mwananga, osakhala waphuma iyayi. Wako mamuna alipo, osakhala waphuma iyayi. Si aliyense amene ukakumane naye kuti uhage, umsomsone. Phuma, dekha, dekha, dekha. Maso, maso pa Boaz. Ndamfunsa, ukundziwa? Ati, amayi, ndikundziwa. Maso ako akhale pa Boaz, umpenyetsetse pamene ati agone. Maso ako akhale pa Boaz. Anyamata enawa, ocheka ake usavutike nawo ya. Enawa, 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 enawa tangu wasiya. Maso ako akhale pa Boaz. Thandizo lako ili pa Boaz, amene ndi amene ali ndi udindo. Umpenye Boaz pamene agona, umuone, umpenye Boaz, asakusowe, asakusowe Boaz, asakubisalire. Maso pa Boaz. Malemba unena kuti nyamatayi, noti nyamata, mtsikanayi, tinene mtsikanayi, mzimayi adanyamuka. Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Ulendo ndimafuna muone atafika, mungokhala ndi chithunzithunzi mwina pamalo pamene pali anthu 100, mukhale mchithunzithunzi according ndi malangizo amenewa. Ruth ankachita bwanji? Ruth ankachita bwanji? Ine ndikumuona mtsikana ameneyi wodekha ndosapupuluma, maso ache akungoyang'ana. Akamona Boaz ayimirira, mwina akungosuntha pang'ono, nayenso ankasuntha, asandithawe m'maso. Boaz akangoti azungulira kutseri, nayenso Ruth khangata kupita kwina kwacho, koma diso lache akuyang'ana. Ndalangizidwa choncho, ndaphunzitsidwa choncho. Boaz akangobwera nkukhala pansi, nayenso Naomi mbali inayo nkukhala pansi. And Boaz sadali kudziwa kuti pali wina amene akumuyang'anitsitsa. Boaz sadali kudziwa kuti pali mtsikana wina alangizidwa. Boaz sadali kudziwa kuti zimene akuchita, wina akumuyang'ana kopya ndipo sakusowa m'maso mwake. Believer, Boaz sadali kusowa m'maso mwa Ruth. Pakapezeka dzamuna dzina dzadzitali dzitali zimene zidali kuntchinga, Ruth amadzithawa kuti apezeka mpata kuti diso lake idzimpenya Boaz. Ndi chimene alankhula apongozi, ndi chimene alankhula, maso pa Boaz. Nde akunena Naomi, uone pamene ati agone, ndipo ukapenya pamene agonapo, Akuti upite ukagone kumapasi ake, ukachite kuvundukula chofunda chake, iwe ukagone kumapazi a Boaz. Sungadziwe pamene agona Boaz ngati udalibe chidwi chomuyang'ana, chifukwa ngati suyang'ana suzindikira kuti agona pati. Ukangoti sudadziwe pamene iye agona, ndiye kuti mpata ndi chisomo cha banja Tsogolo ikhala waononga, chifukwa ngati usemphane ndi pamene Bowazi agona, ndiye kuti kuyang'ana kwako nkayang'ana mbali zina. Ngati usemphane ndi pamene Bowazi agona, ndiye kuti udziwe kuti wasemphana ndi tsogolo. Maso pa Bowazi, penya Bowazi pamene agonapo. Naomi akuti ukaone pamene agona, osati kuona kokhayi. Step number 2, upite ukagone kumapazi ake. Akadzuka adzakufotokozera choyenera kuchita, ndipo uchite chilichonse chimene iye akakuze. Okondedwa omvera, uwu ndi mwambo, ndi mwambo wa Chiyuda. Zikuchitika pa dzini mwambo wa Chiyuda. Naomi akumuuza Ruthi zimene Ayuda amapanga, and idzidzi ku Mowabu kulibeyi, idzidzi amitundu sapangayi. Izizi amene amapanga ndi mbumba ya Chiyuda. Pakakhala kuti pachitika maliro and mamuna wa winayo amwalira, and iyi ndi dongosolo yofuna kuti winayi apeze cholowa, yofuna kuti winayi apeze banja. Ichi chikuchitikachi chimene Ayuda amachita. Afilisiti sapanga choncho. Believer, tili limodzi kaya? Afilisiti sapanga choncho, Asamariya sapanga choncho, Maijipiti sapanga choncho, Asena sapanga choncho, and Atumbuka izi sapanga choncho. Muli bwanji Achewa? Izi simmapanga, ndi mwambo wa Chiyuda. Adamulangisa, maso pa Boaz, maso pa Boaz, asakuponye Boaz, asakubisalire Boaz. Maso pa Boaz, uonetsetse agona pati. Believer, mukutha kuimvesa nkhani? Sikungoona chabe kuti Boaz ndi uti, koma chimene chidali kufunika kwambiri, ampenye pamene agona, chifukwa ngati pali mwambo, ngati pali thandizo, mpamene iye adzambe kumulankhula. And sakulankhula pa chimpwirikiti, and samulankhula pa madyerero, and samulankhula pamene anthu akuvina, samulankhula aa pagulu. Pali nthawi yolankhulidwa, pali nthawi imene Boaz angathe kumva voice, pali nthawi imene Ruthi angathe kumva voice ya Boaz. Muchigulugulu, muchigulugulu anthu amangovina, muchigulugulu, muchigulugulu anthu amangodya, muchigulugulu mulibe mukukambirana, muchigulugulu mulibe mukukhudzika, muchigulu aa. Koma pa awiri, maso pa Boaz, maso pa Boaz. Baibulo ikunena kuti upenye pamene iye ati agone, ndipo pamene agonapo iye upite ukagone kumapazi ake, ukavundukule chofunda chake kumapaziko. Akadzuka, ukuimva fundoyi? Akadzuka adzakuuza choyenera kuchita. Believer, kugona kumapazi uku sikuti ndi mzimu wachiwerewere, aa, koma mwambo. Mundimva na Mulungu, chifukwa ena pamapatanthauzira udyo kamadzitenga kwani, kamawerenga concordance yanji kandi version yanji. Ndi mwambo wa Chiyudofu pofuna kumuombola wina kapena kumulowa chokolo. Masiku amenewo zikachitika choncho kuti wina akamwalira, m'bale wake wakuchimuna atenge mkazi amene. Asena, mundivomereza, mbuyo mudzimachitika izi. Akamwalira blaza kumtundu wa Chisena, tinkafananako pang'ono ndi Ayuda, kuti wang'ono amatha kutenga mkazi wa blaza wake kuti akhale mkazi wake. Asena, musanditsutse, chimene chichi chinkachitika. Panopa ndi Chikhristu, amangomasulana kuti pitani mwina mukapeze wina akukwatireni. Koma mdzaka za 19 ya 60 ati mudali kwabusa za mu 70, ma 80, ngakhale ma 90, Dzakhala zochitika, koma mdzaka idzi dzama 2000, chifukwa cha mabungwe, chifukwa cha matenda, zidayamba kuletsedwa. Chifukwa cha Chikhristu zidayamba kuletsedwa. Idzidzi ayi, idzi tisapange. Koma mbumba ya Chiyuda ankapanga choncho ndi cholinga chakuti utse dzina la omwalirayo. Haleluya! Maso pa Boaz, maso pa Boaz. Awa ndi malangizo ndimafuna ndilize khwerere. Phuma iyayi, dekhani. Kudya mfulumira iyayi, dekhani. Maso pa Boaz. Zilipo dzina zoneka ngati mpesa, simpesa. Tamvera, maso pa Boaz. Chimene ungachite, usanyoze aliyense, lemekeza aliyense, okupatsa moni aliyense muyankhe, chosati mtedi yako, mwetulira kwa wina aliyense, pereka ulemu kwa wina aliyense. Dziko idziwe kuti ndiwe mzimayi wa ulemu, dziko idziwe kuti ndiwe mnyamata wa ulemu. Alemekeze onse. Chipongwe aa, mwano aa, chifukwa ena kuwapasa moni amakhozanso kukunyoza ni moni wako. Muli bwanji? "Ah, undipasa moni wenda undidziwa nimakana zachibwana atu. Inu kukupasa moni munthu nzachibwana? Moni muli bwanji amama ndi chibwana chimene mukuzika pa high level pamene mufuna banja. Samandipase moni wina aliyense. Mukudziwa nji munatumidwa ndi Boaz? Zachibwana sindimafuna ineya. Nyozeninso chitsiru cha munthu eti, unyoza munthu amene atumidwa ndi Boaz. Ena mukunyoza Boaz yanu. Ndifuna ndilize khwere, believer, tamvera, udzilemekeza, usamalemekeza anthu choti ukwadziwa iye. Aliyense mpase ulemu. Kali pa njinga kapalasa mpase ulemu, kali pa nthuthumula mpase ulemu, kakuyenda pansi mpase ulemu, kali pa galimoto mpase ulemu, kaya mwina kone mpase ulemu, mpase ulemu, chifukwa Mulungu amakhala mwa munthu. Mpase ulemu, mpase ulemu. Udziwanji njira yako yokumana ndi Bowazi ndi ameneyi? Mpase ulemu, dekha, khala wa ulemu, dekha. Maso pa Boaz, maso pa Boaz. Kupate kumakhala dzibambo ambiri. Maso pa Boaz, ndikuti maso pa Boaz. Ukamakhala pa msonkhano, maso pa Boaz, ndikuti maso pa Boaz. Osa osazunguzika, osadodoma, osabaizika. Maso pa Boaz. Bible nakuti ukapenye pamene iye ati agone, and pamene agonapo iwe ukavundukule chofunda chake, ukagone kumapazi ake. Ukafika kumeneko akakuuza chochita. Meeting ikakhala kumapazi a Boaz. Mfundo zako ukazipereke kumapazi a Boaz. Mawu ako akamveke kuphazi kwa Boaz. Ikwana nthawi, ikwana nthawi adzuka adzakupeza kumapaziko. Ikwana nthawi, ikwana nthawi mudzakambirana, ukachite chimenechi. Mundivomereza, okondedwa omvera, nzeru izizi ekhaluth sakadazidziwayi. Mwambo umenewo ekhaluth sakadaudziwayi, sakadadziwayi. Zidatengera apongozi, zidatengera apongozi atawadyesa, zidatengera apongozi atamva naye kukoma, zidatengera apongozi adamululira, zidatengera apongozi kumuza zochita, zidatengera apongozi. Maso pa Boaz. Malawi, maso pa Boaz. Amama, maso pa Boaz. Ababa, maso pa Boaz. Step 2, mumuone agona pati andikagoneni kumapazi yake. Kumeneko kuli dzokambirana. Mundilondole mmawa bwanji? Bye bye, Port Elizabeth, and get ready, Benoni, Johannesburg. Atate, mdzina la Yesu, ulemerero, matamando, mayamiko zipite kwa inu. Mwatilankhula kuti maso athu akhale pa inu, Ambuye Yesu. Maso athu akhale pa inu, Yawe. Maso athu tiyang'ane pa Boaz. Zokambirana zili pamaso pa Boaz, osati pa chimpwirikiti. Thandizeni mwana wanu uyu phuma kusadekha uyo kudya mfulumira. Jehova, mutithandize tonse, mutithandize tonse kuti tikakhale, tikagone kumapazi a Bowazi. Mdzina la Yesu Khristu woyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.